Sekali nari kerina, Shalom. Selamat Natal. Merry Christmas. Bahasa Batakna kan. Selamat Natal kan, Ri? Iya, jadi mari tetap siikuti meriah Natal, kan? Jadi, i bas piga-piga kegiatan nari, si pertama nari kata sambutan, si peduaken persembahan tarian Moria, Moria kalak tari-tarian. Kai deh, Ri? Padahal laguna lagu anak-anak. Ya, maka kari terakhir vokal grup Panitia Natal. Ya, ini akan si terakhir. Jadi, man bandu, mewakili BPMR, bage pe si nihamati kami Ketua Panitia Natal, Ketua Mamre Runggun, ras Ketua Moria Runggun. Mari kam ku lebe enda, gelah sehkenndu kata sambutenndu. Sepatah dua kata, telu kata pe banci. Ya, maka igunaken arah mewakili BPMR. Oh, bage. Berarti arah Panitia Natal. Ya, Shalom. Selamat Wari Natal. Ya, kami panitia nari ngataken bujur man banta kerina Mamre Moria, enggo berekenndu dukungenndu ras memeriahken acara enda. Bage pe kami ngataken bujur man BPMR si enggo bereken dukungen man kami panitia. Bage pe kam ketua kami, ketua Mamre ras ketua Moria, bage pe melala kataken kami bujur, sebab tuhu-tuhu dukungndu kal kami panitia, la kam erlatih-latih ngarak-ngarak kami. Jadi, man banta kerina, ya, tah kai kap lit kekurangen kami panitia, tah jadi tah pengalo-ngalo kami la kap pas, enda labo sengaja kami, bage denga kinibeluhen kami. Jadi, enda maka kami, bas kami nari panitia, Tuhan si masu-masu kita kerina, bujur. Kawan-kawan lebe, ya, bujur sikataken man Tuhan Dibata, seh bas paksa enda pe, kami nari bas keadaan mejuah-juah. Mending cuaca agak mengkhawatirkan, tapi dah kami gulari pe untuk kami dah ikut mehuli. Jadi, pertama-tama lebe, bujur kataken man kam, runggun gereja, si enggo mensambut kami kategorial guna banci melakoken perayaan enda alu mehuli, terutama i bas dana si luar biasa kami, support dulu kami kategorial, erbahanca acara pe banci sikap menurut pengidah kami, baik i bas aksesoris-aksesoris si support dulu, enda pe sangat luar biasa man kami kategorial. Jadi sekali nari kataken kami bujur man kam, runggun kami, Tuhan Dibata tetap si masu-masu kami kerina runggun, kerina serayan, bas tengah-tengah gereja enda. Jadi man kam panitia, si enggo erlatih-latih melakoken acara enda banci dalan mehuli, si enda pe ikataken kami, bujur man bandu kerina, kai si niarapken kami, kai si ipindoken kami, banci kerina ilakokenndu sesuai ras permintaan si ipindo kami man bandu. Dari segi acara, multimedia, saya kerina teman-teman kerjasama si luar biasa. Jadi, akap kami kerna kekurangan ini, akap kami sekedar kami, kalau ada kekurangan, kalau ada sikap kerina pada tentu kam panitia. Jadi, sekali nari kami i bas kategorial Mamre, tetap bujur man bandu, panitia si enggo erlatih-latih melakoken acara ini. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur. Selamat Wari Natal man banta kerina. Pertama-tama, bujur ikataken kami man bandu gereja si enggo dukung kami i bas acara Natal enda. Bage pe si peduaken, bujur nin kami man bandu panitia si enggo erlatih-latih guna ngadaken acara Natal Moria Mamre bas paksa enda. Tuhanlah ersimulih man bandu sada persada kerina. Bage Bage pe man keluarga pendeta kami, man bandu naras kami ras pendeta, silakan erlatih-latih ngajari kami guna banci ka koor, bage pe Tuhanlah si mulih man bandu. Enda i bas kami nari Moria, pesan Natal si seh man banta Moria, marilah, arah ketubuhen Tuhan Yesus Kristus untuk pembelimbarui pusuh peratenta guna lebih lagi ngandalken Tuhan i bas geluhta. Harapen kami sebagai Moria man banta kerina, bas tahun 2020, marilah kita lebih lagi ergiah-giah bas kita reh ku perpulungen Moria. Jadi, sekali nari nina kami, Tuhan tetap si masu-masu kita kerina. Selamat wari Natal janah menyambut selamat tahun baru. Bujur. Salam, saudaraku. Salam. Iya, terpuji Tuhan. Selamat Wari Natal, Mamre. Selamat Wari Natal, Moria. Terpuji Tuhan. Tahun enda kita mengadakan Natal, Natal kategorial. Jadi, ketika rapat, kam enggo sepakat ibahan Natal Moria Mamre igabung. Karena tahun si reh kita ngelakoken Natal PJJ. E maka tahun sekali nari ka kita Natal runggun. Bage biasana sibahan bas runggun tenda. Jadi, terpuji Tuhan, tuhu luar biasa idah kami semangatndu, semangat kita kerina. I bas gelar runggun gereja, kami ngataken selamat wari Natal man banta kerina. I bas semangatta guna masuk ku tahun 2020, sieteh kita tahun berkat, tahun luar biasa man banta kerina. Tambah si e, man banta Mamre, alu Natal enda marilah kita lebih lagi bagi temanta mempelimbarui, ma bage? Mempelimbarui dirinta, gelah banci kita tuhu jadi imam i bas keluargata. Kam pe Moria-Moria kami, harapen kami, banci tuhu jadi tiang, ma bage, tiang doa. Seh maka ke depan enda pe keluargata, i bas kita ngadapi teknologi si lebih canggih ka, kita ngasup banci tetap ngerembakken diri man Tuhan. Jadi bujur man bandu panitia, bujur man bandu ketua Mamre, ketua Moria, i bas kerina semangat ras kelatihenndu, si enggo banci kerjasama si baik, ma bage? Sidah pe, masalah teknologina pe enggo siterapken mulai bas gereja tenda pe enggo luar biasa. Jadi, tek kita tahun-tahun ke depan pe kita tetap semakin luar biasa. Si paling penting, mari tetap kita sipelimbarui dirita, gelah banci kita tetap reh deherna ras Tuhan, gelah sidah kemulian Tuhan, sidah kuasa Tuhan, sigejapken mujizat Tuhan. Adi sigejapken ndai kapndu, seketika ndai kita menang Natal tenda, adi pagi-pagi nari kam udan, ma bage? Tapi tek kami, uga pe kari jam-jam 6 e enggo ngadi udan e. Totonta ras kerina, ternyata udan ngadi, walaupun gundari ulihi ka, kita enggo aman, ma bage? Jadi adi lit teman-teman ndai si la sahut berkat Natal, hanya gara-gara mbiar udan, ai rugi kal ia, la idahna kuasa Tuhan si luar biasa. Adi bage kapndu luar biasana kuasa Tuhan e, kai nari kebiarenta nggeluh, ma bage? Semua yang terbaik akan Tuhan berikan buat kita. Jadi sekali lagi selamat Natal man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.